Nachos au feu de bois. Tout d'abord, vous pouvez ciseler les légumes, les oignons nouveaux, les petits poivrons, la coriandre et un avocat. Placez votre poêle sur le feu avec des chips tortilla. Ensuite, déposez tous les légumes frais découpés, puis le cheddar, sauf l'avocat. Vous pouvez répéter ça sur plusieurs couches. Puis laissez cuire 10 minutes sur le feu. En fin de cuisson, déposez donc les morceaux d'avocat, puis la sauce de votre choix et dégustez.